Уждунэз будэтон понна уксё нокытысь ватсаса уг сётӥськы. Нош туэлы гинэ та ужпумлы шаермы 4 миллиард манет шедьтыны кулэ. Депутатъёс толэзьлэсь кема малпасько ини, марлы коньдонэз кулэстыны луоно. Кун Кенешысь котькудӥз комиссия аслэсьтыз куронъёссэ шараяз. Дышетонъя, наукая но культурая ӧръёсысь депутатъёс гуртоослэсь лулчеберетсэс утён понна кылзэс веразы. Подписка, республиканский изданиослы подпискаез лэсьтон вылысен, собере библиотечный фондэз йылэтон вылысен миллион но ӝыны коньдон кельтэмын луоз та ар пумозьлы. Собере асьмелэсь «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанимес цифровой вещание выжтон вылысен. Бюджетъя ялан ужась комиссия вань ӵектонъёсты огазеяз. Коньдэтын чаклам 220 миллион манет тыр ужрадъёсты нокызьы исаны уг яра, шуизы отысь депутатъёс. Та куронзэ соос элькун кивалтэтэ лэзизы. Элькун коньдэтлэн вуоно арлы ӵектосэзъя туннэ парламент кылзонъёс радъяськизы. Кивалтэтлэн дасям проектэз ӝикыт, но сое воштыны луонлыкъёс бадӟымесь ӧвӧл, валамон луиз отын. Отын тоже чакласа, малпаса, наверно, дасяло бюджетэз, и отын, наверно, трослы воштыны сое секытгес луоз. Кӧня ке эскеромы, утчаломы ещё уксё, если быгатӥмы ке сое дополнительно шедьтыны, конечно, ватсаломы со программаосты, кудъёсыз туннэ предложить каремын правительствоен, или асьмелэсь ещё предложениосмес кыӵе ке пыртомы та бюджетэ. Кивалтэт час улсын эскериськиз сюресъёсъя югдур. Та удысъя ужась министерстволы депутатъёс огъя умой дунъет сётӥзы. Больше миллиарда отын понэмын межпоселковой, внутрипоселковой сюресъёс. Конечно, внутрипоселковой сюресъёс, соос лэсьтӥськозы не асфальтированном, как сказать, исполнении, шуом, а гравийном, щебенем лэсьтыны вераськемын, потому что со асфальтированный сюрес, со туж дуно. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.